Gandat a panagpakamatay ti may nga ama na lapdan iti PNP Sarat. Detalye ka dati kini Idol Lawrence. IFM News. IFM News. IFM News. Police report. Impasingked ni Police Captain Ashley Kleiner kakayorin ti PNP Sarat ang nakaisalbarda manen ti biag kalpasan ang naggandat ang nagpakamatay iti maysa nga ama iti Barangay 5 Sarat Ilocos Norte kuna ti hepe nga iti nagturong digiti kapulisan iti pagtengan ti lalaki ket dita ang naipaidan ti lalaki kalpasan ang ibaban manipod ti pan nakabekkel na ditoy akinita dati pulsuna ket adapaylaan kena itaray daytoy iti Dingiras District Hospital basar ti investigasyon ti PNP ket adan iti muno na nagundaway ang nagganda ti lalaki nga agpakamatay gapu ti rason nga ara-arapaapen na nga adda ti kamalala ni Mrs. na pinaneknekan met daytoy ti Mrs. na nga awan ti kamalala na. Actually, Lawrence, ket dahiti ket adda ti kuhanan history naman iti kastoy nga the same nga panaggandat iti panagpakamatay na. Dahiti nga rod, makwa, adda dahiti ara-arapaapen na ken ni Mrs. na nga adda iti third party. Iti relasyon da, Lawrence. Iso nga, hindi naggapo iso na iti may nga pamunpon, ket dita nga kaslang adamanen iti pampanunutin na iso nga adda nakakita nga kasla malidlidayan da iti nga tao, ket ada iti kasinsin na sinurot na nga sigod iti pagtaingan da. Iso nga dita na witnessan na iti panagbitin na iti tenged na iti may sa konkreto iti pagtaingan da iso nga insalakan na nga sigod ken nagpa-rescue met nga sigod da iti kasinsin na, Lawrence. Basar ti datos ti PNP Sarat aday toyon ti may kadwagon daway nga adan ti naisalbarda abiyag manipod ti panagpakamatay. Inayon ti hepe ang nakalukat ti opisina da iti iliti Sarat. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, RMN.